Selamat pagi Ibu Dosen, perkenalkan nama saya Yuliani Francisca Pamenua, Prodi Sarjana Keperawatan kelas A dengan NIM 03202026. Di sini saya akan mempraktikkan cara ketika batuk yang benar. Baik, di sini saya akan mempraktikkan cara etika batuk yang benar. Yang pertama itu menggunakan tisu. Kemudian tisu tersebut dibuang ke dalam sampah. Kemudian menggunakan siku bagian dalam. Kemudian menggunakan masker di saat batuk atau flu. Agar tidak menyebarkan virus kepada orang lain. Kemudian mencuci tangan. Dan yang terakhir, tidak boleh meludah sembarang tempat agar tidak menyebarkan virus corona.